Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai i tā mātou veʻa i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa pūhara te pū faʻatere i te paturaʻa i tāna rāveʻa ʻāpī nō te faʻaʻōhie i te huiraʻatira e ʻōpua nei e patu i te hōʻē nohoraʻa ārai, te tahi tahua natirara ia o tei haʻafaʻafaʻa nei i te mau vāhi fifi atoʻa i au te huru o te reva. Tei te fenua nei te pāpaʻi parau rahi o te ʻaupupu SE-UNSA, Elisabeth Alain Moreno, tere nō te tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te mau mero o te ʻaupupu i te fenua nei, taime faʻaineineraʻa i te tau māʻitiraʻa i te ʻāvaʻe Tītema, ʻua fārerei i te faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa inanahi nei, te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Temarama Varney Mono, pāpaʻi parau o te ʻaupupu SE-UNSA nō Pōrīnetia nei. Ananahi, e faʻahanahanahia te 182raʻa o te matahiti a hiʻa ai te faʻehau farāni e te taʻata Tahiti tei ʻaro nō te ʻānitiraʻa iā Tahiti, te tuhaʻa nō Mahaʻena. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, faʻahiti mai na tātou te parau o te tahua natirara ʻāpī a te pū faʻatere i te paturaʻa DCA, inaha hoʻi, ʻua haʻamauhia mai te hōʻē paruai piʻihia ārai. I niʻa i teie paruai ʻo e fāfā roa atu ai te mau tuhaʻa fenua ʻataʻata roa o tei faʻaharuharuhia e te pū DCA, i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia farāni nei, haʻapāpūraʻa hau atu Rarahau Mahachiang. Heʻeraʻa fenua, toparaʻa ʻōfaʻi rarahi, vetahi o te mau fenua tei pau i te miti, ʻaore rā te vāhi vaipuʻe, i mua i teie mau fifi nātura e rave rau, ʻua ʻōpua ʻēhia na e te pū nō te paturaʻa e te faʻanahonahoraʻa fenua, tau matahiti i teie nei, ʻua feruri i te hōʻē rāveʻa nō te arataʻi i te mau taʻata hau a patu ai i te hōʻē nohoraʻa. E ʻere i te mea ʻōhie nō te haʻaputu i teie mau putu parau, mea tonohia te mau ʻaivānaʻa turuhia e vetahi o tā mātou rave ʻohipa nō tā mātou pū, nō te hiʻopoʻa maitaʻi i teie mau fifi e faʻaruruhia ra e te huiraʻatira. E i muri i teie mau tītorotororaʻa, i reira mātou e ʻite ai te mau vāhi tano e patu, ʻaore rā, ʻaita, e hiʻoraʻa, tei hea roa te mau vāhi paruparu ānei, ʻaore rā, e heʻe ai te fenua i te tau ua. Te reira riʻi noa te fā o teie mauihaʻa, ʻia tuʻurima maitaʻi te huiraʻatira hou a patu ai. Hau i te 10 matahiti tō rātou tūtava-noa-raʻa i muri i te rahiraʻa o te mau tītorotororaʻa tei ravehia e te mau ʻaivānaʻa fenua nō te haʻamaitaʻi i teie mauihaʻa. Quand on est propriétaire terrien ou qu'on a un projet qu'on veut réaliser. E piti manaʻo faufaʻa tei tano e tāpeʻa mai nā roto i teie mauihaʻa. ʻA tahi, e fatu fenua ʻoe e tiʻa iā ʻoe nā roto i teie rāveʻa e ʻite tei hea roa tā ʻoe tāpū fenua, e tē vai ānei rā te tahi mau fifi nātura ʻia patu anaʻe ʻoe. E heʻeraʻa vari ānei, toparaʻa ʻōfaʻi ānei. E te piti ā rā i mua i teie mau fifi, inaha ʻua tuʻu atoʻa mātou te mau fifi i faʻaruruhia e vetahi o te mau ʻutuāfare i te mau matahiti i maʻiri, nō te faʻaara atu i te huiraʻatira ʻa ara, e ʻa haʻapaʻo maitaʻi i te reira mau vāhi, ʻia ʻore te tahi mau fifi ʻa tupu faʻahou ai. Terā te mau faufaʻa ʻia pāruruhia rātou. I roto atoʻa i te mau ʻōpuaraʻa, te haʻapurororaʻa i te tahi mau hōhoʻa nō te faʻaʻōhie i te huiraʻatira i roto i te hororaʻa i te mau parau faʻatiʻa paturaʻa fare, i tiʻa atoʻa mai ā te taime tiaʻiraʻa. E i te pae o te ture, teie te mahana hopeʻa nō te haʻavāraʻa o te piti o te taureʻareʻa i taparahi haʻapohe iā Manoa, 15 matahiti, i te mato nō Tapahi i Mahina, tei pāpū e piti taeaʻe parihia i roto i teie ʻohipa, hōʻē o tei faʻautuʻahia ana i te ʻāvaʻe Māti, ʻāreʻa rā te piti o te taeaʻe ʻua tuʻuhia i mua i te ture, ʻo ʻoia tei faʻaʻohipa i te hāmara nō te tāʻiri i te upoʻo o Manoa e ono taime, nō te mea hoʻi, ʻōpanihia te mau pāpaʻi veʻa i roto i te piha haʻavāraʻa, ʻua ani te ʻauvaha pāruru, 18 matahiti fare tāpeʻaraʻa, e faʻahoʻi te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i teie tuiraʻa pō. Haere mai tātou i te pae o te ea, mai inanahi nei i te fare ʻoire nō Tautira, tē fāriʻi nei te mau tuati maʻi o te pū o te ea i te mau ʻutuāfare nō te faʻaʻohipa i te pāti ārairaʻa i te maʻi tirotiro papillomavirus. E maʻi teie o tei ʻite pinepinehia nei i roto i te tamariʻi mai te 11 tae atu i te 14 matahiti, ʻohipa faufaʻa nō te ārai iho ā i te mau maʻi ʻaitaʻata, ʻo tā Davidson Bennett e haʻapāpū mai iā tātou. Nahoʻa rahi i te fare ʻoire nō Tautira i teie mahana toru i te avatea ra, ʻāpeʻe te mau metua i tā rātou huaʻai tamariʻi nō teie ia pātiaraʻa ārai i te tirotiro papillomavirus. Faʻanahoraʻa teie e ʻōpuahia e te pū o te ea nō Taravao, a te mau vahine haʻafānau tamariʻi, e te tahi mau tuati maʻi. Te fā, tomoraʻa ia i roto i te nūnaʻa taʻata o te rā e te rā tuhaʻa ʻoire. Ouais, l'idée, c'est vraiment de jouer Tē faʻafātata nei mātou i te huiraʻatira nō te mau ārairaʻa nō te ea. Manuia te ʻohipa inaha, taiʻohia 40 taureʻareʻa tei pātiahia tau hora noa. Hau i te mau hiaʻai a te feiā tuatimāʻi. On savait pas trop à quoi s'attendre. I roto i te tohuraʻa, mai te mea e roaʻahia 30 tamariʻi pātiahia, mea maitaʻi ïa. I teie nei, ʻua maʻiri roa taua nūmera, ʻua manuia ïa te ʻohipa. C'est carrément dépassé. E nehenehe teie tirotiro e haʻafifi i te oraraʻa. 8 i niʻa i te 10 o te taʻata e roʻohia i teie maʻi, e nehenehe atoʻa ïa teie maʻi i te huri atu ei maʻi mariri ʻaitaʻata. Dans 20% des cas, ce virus, il reste dans le corps, il évolue. I au te mau nūmera, 20 i niʻa i te 100 o te feiā tē vai nei i te tirotiro. E nehenehe rātou i te roʻohia i te mariri ʻaitaʻata nō te vairaʻa tamariʻi ānei, nō te ure, te tiho, e te ʻarapoʻa atoʻa. De vacciner aussi les garçons et aussi les filles. I mua i teie mau rāveʻa ārairaʻa, tē tiʻa pāpū nei vetahi mau tamariʻi e tē ʻite nei i te faufaʻa o teie mau pātiaraʻa ārai. C'était pour éviter d'attraper des maladies. Et parce qu'il faut se protéger des maladies et tout. Pour éviter de propager ces maladies, il faut se soigner. Nō vetahi, ʻua tae roa mai ïa i te aniraʻa a te metua, ʻaita rā i ʻite i te faufaʻa o teie pātia ārai. C'est ma maman qui a dit faut venir faire. Pātia ārai tāmoni ʻore teie, nā te tamāhine e te tamāroa, e hoʻi mai rā e ono ʻāvaʻe i muri mai, nō te tahi faʻahou ïa pātia ārai. Hiʻo mai na tātou teie nei i te parau ʻāpī i te pae o te haʻapiʻiraʻa. Tei roto te au pupu pāruru i te mau rave ʻohipa o te mau fare haʻapiʻiraʻa i te faʻaineineraʻa hau te māʻitiraʻa mero au pupu nō te haʻapiʻiraʻa, tītauhia faʻatianiani nō te faʻaharuharu i te mau ʻorometua e ʻanaʻanatae nei nō te māʻitiraʻa. I tōna pae, ʻua hōroʻa te au pupu SE UNSA i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō te faʻaineine i tāna mau tiʻa. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Mere Teato. I roto i teie piha, 30 ʻorometua haʻapiʻi tei ʻāmui mai nō te faʻaineine ia rātou i te māʻitiraʻa au pupu i roto i te haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe nō Tītema i muri nei. E fā o te au pupu SE UNSA, haʻamaitaʻi atu ā tōna tiʻaraʻa i te fenua nei, mā te faʻatianiani i te rahiraʻa o te mau ʻorometua haʻapiʻi nei i tā tātou mau tamariʻi. E tiʻa hoʻi ia mātou e haere mai, nō te faʻaineineraʻa ia mātou atoʻa, nō te ʻōpereraʻa i terā nā mau ʻite i roto i te mau ʻorometua haʻapiʻi taʻatoʻa nō Pōrīnetia nei. ʻIa roaʻa mai terā te mau faʻanahoraʻa, tō te tautururaʻa hoʻi te mau ʻorometua haʻapiʻi i roto i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi tautururaʻa ia rātou i roto i tā rātou nei mau haʻapiʻiraʻa. Nā reira atoʻa e te mau tamariʻi atoʻa, hōroʻaraʻa i te mau piha ʻāpī ānei, ʻaore rā, te faʻahaumārūraʻa i te mau piha ānei, ʻia riro te mau tamariʻi ʻia ʻanaʻanatae maitaʻi e haere mai rātou i te haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻipiʻi, haʻapāpū, e faʻahaere mai te taʻata. I muri i teie mau fārereiraʻa, ʻua haʻamata ʻē na te tauhororaʻa. I mua i te tahi atu mau au pupu maoro teie nei i te fenua, tē ʻimi nei te au pupu i te rāveʻa nō te faʻataʻa ʻē ia rātou. Tāʻu vāhi e au roa i roto i tā mātou nei pupu UNSA, ʻoia hoʻi te faʻatataraʻa i piʻi hoʻi tā mātou nei mau ʻorometua haʻapiʻi. ʻIa hoʻo te mau ʻite atoʻa e vai ra i roto ia mātou, ʻia nahonaho maitaʻi rātou te haʻapiʻiraʻa i tā tātou nei mau pūraʻa tamariʻi. 300 tiʻahapa mero e vai nei i roto i te au pupu SE UNSA tae mai i teie mahana. Tē tiʻaturi nei ʻoia e maraʻa faʻahou atu ā te reira hou ʻa hope ai teie matahiti. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Temarama Varney, mero nō teie au pupu, e mono pāpaʻi parau rahi, ʻia ora na te fārereiraʻa. E, ʻia ora na Vetiare, ʻia ora na e te nūnaʻa e faʻaroʻo nei, e mātete nei ia tāua i teie taime. Temarama, te uiraʻa mātāmua, inanahi nei ʻua fārerei atu ʻoutou i te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa. E aha te tumu o teie fārereiraʻa? E, te tumu ʻoia hoʻi, haʻafārerei i tō mātou tiʻa rahi, ʻoia hoʻi e Elisabeth Alain Moreno, ʻo tō mātou ia pāpaʻi parau rahi i te fenua Farāni. ʻUa tae mai ʻoia i te mahana nō Tāpati, tae noa atu i teie taeaʻe tō mātou Guillaume Desmaisons. ʻUa tae mai rāua, e te poʻipoʻi aʻe, ʻua haere atu mātou i te fenua nō Raʻiātea, e tae noa atu i Tahaʻa, e nō te fārerei i te mau ʻorometua i ʻō, e nō te paraparau ia rātou. ʻUa hoʻi mai mātou i te mahana piti, e i muri iho, ʻua haere atu mātou e fārerei mau, e rave rahi mau hoa tā mātou i fārerei, e inapō ra, ʻua fārerei mātou, mai tāʻu e parau, i e te faʻatereraʻa hau ʻāpī, ʻoia hoʻi ia Samantha Bonnet-Tirao. Nō roto mai hoʻi ʻoia i te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Terā rā, ʻua tupu te roaraʻa o teie ʻāparauraʻa tā mātou e 2 hora. E ʻua rau te mau parau tumu o tā mātou e tuʻutuʻu. E te mea faufaʻa, parau mātāmua, ʻoia hoʻi, ʻua fāriʻi manihini mai te faʻatere hau ia mātou, e tae noa atu tōna nei parau ia directeur de cabinet, e te tahi atu tuahine, e te parau rahi, ʻoia hoʻi te parau nō te mau paturaʻa. E ʻua rau te mau fare haʻapiʻiraʻa, te tuatoru hoʻi ra, mea tiʻahia ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia tātaʻihia, e ʻa tahi ra hōʻē faʻatere hau e amo mai i teie nei parau i mua i te mau tiʻa o te hau fenua, e tae noa atu te mau tiʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E noa atu ē, tē vai ra atu ā te tahi mau parau ia priorité, ʻaita, tei ʻō te tahi faʻanahoraʻa tāna i hinaʻaro e amo maitaʻi. Teie nei, ʻia taʻa ʻē noa atu te parau nō te mau paturaʻa i teie mahana, ʻia faʻaauhia te fenua Farāni, mea teimaha noa rānei te ʻohipa a te mau ʻorometua i te fenua nei, ʻia au te moni ʻāvaʻe tā rātou e fānaʻo ra? E mea roa nāʻu e parau, i te mea tei roto atoʻa vau, ʻua ʻite au ē, e ʻere te mea ʻōhie teie ʻohipa tā mātou e rave nei, terā rā, mai te mea hinaʻaro ʻoe e rave te ʻohipa, mea tiʻa ia ʻia rave teie ʻohipa mā te ʻāʻau tahi. ʻEiaha nō te moni, ʻaita, nō te mea e tāora tauera. Nō reira, tē hinaʻaro nei mātou e faʻaʻite atoʻa i teie hopeʻa matahiti, i te ʻāvaʻe nō Tītema, e tupu i te hōʻē māitiraʻa nō te mau feiā atoʻa o te haʻa nei nō te hau nui. E ʻere nō te pae noa nō te haʻapiʻiraʻa, nō te mau piha raveraʻa ʻohipa atoʻa. E teie nei, ʻua tae roa tino mai ʻo Elisabeth rāua ʻo Guillaume, nō te faʻaineineraʻa ia mātou, e tae noa atu te mau tiʻa ʻāpī, e te mau tiʻa tahito, e amo, i muri mai te māitiraʻa, i te parau nō te tiʻaraʻa, i mua i te faʻatereraʻa hau i ʻō nei, tātou, ʻua rau te parau tumu. Te uiraʻa nāʻu ia ʻoe, hou tāua nō te poto hoʻi o te taime, te uiraʻa hopeʻa, nehenehe ānei parau i teie mahana, tē ʻitehia ra te iti o te mau piahi, tāpaʻo faʻaʻite ānei te reira, tē iti atoʻa ra te mau ʻorometua? E parau mau, nō te mea, haere nei vau i Farāni, e taiʻohia te numera o te piahi, nō te faʻatano te numera o te mau feiā e haʻapiʻi nei. Terā rā, i roto i tā mātou tāuʻaraʻa parau anapō ra e te Samantha, e te faʻatere hau, ʻua parau mai faʻatere hau, e noa atu paʻi ia te topa ra te numera, nehenehe atoʻa ra ʻōna, nō te mea tē ana ra te mana, nō te pae o te haʻapiʻiraʻa, e mana tōna, e taui riʻi, e haʻamaitaʻi riʻi, e ʻaore rā, e tuʻu atu i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe e tāpeʻa mai i te mau ʻorometua i ʻō nei, nō te haʻamaitaʻi atu ai te parau, te haʻapiʻiraʻa nō tā tātou mau tamariʻi. Te marama Varney, māuruuru mai te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei veʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au e mono pāpaʻi parau rahi ʻoe nō te au pupu SE UNSA. Māuruuru maitaʻi. E tumu parau hopeʻa atoʻa nā tātou nō teie pō ananahi, mahana 57 nō ʻēperēra i tupu te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te 182raʻa o te ʻaroraʻa i tupu i te tuhaʻa nō Mahaʻena, ʻaroraʻa rotopū i te nuʻu farāni e te taʻata Tahiti tei pātoʻi i te ʻānitiraʻa ia Tahiti, i terā ra tau, 150 faʻehau farāni e te taʻata Tahiti tei faʻaruʻe mai i roto i teie ʻaroraʻa, rātou tei taʻoto nei i te tahatai nō Mahaʻena, ʻo tā Jean-Christophe Shigetomi faʻatiʻa atu, ia Tauhiti Tauniua Musa nā hiʻo mai. ʻIa au i te mau parau a te mau ʻōfītie ʻaore rā taote nō terā ra tau. E i roaʻahia mai Jean-Christophe Shigetomi, hōʻē ʻihi tuaʻaʻai, i te 15 nō ʻēperēra 1844 ra. E toru pahi tamaʻi farāni tei tae noa atu i te tāone nō Mahaʻena, i te kirometera 31, 33. Te pahi tāʻie Clémentine, te tima tamaʻi ʻo Phaéton, e te pahi tāʻie ra Uranie. ʻIa au i te tōmāna rahi Brua nō te nuʻu ʻihi tai, Faʻatata 450 faʻehau e piri i te tauatini tō te aharoa i tātahi, e tā rātou mau pupuhi, tei tāpuni i roto i te mau ʻāpoʻo tāpuni e toru atoʻa ra. E i te 17 nō ʻEperēra te mau faʻehau i te haereraʻa i te fenua, nō te aro i tō te aharoa. Alors, ils débarquent. ʻUa topa te mau pahī naʻinaʻi i roto i te miti, pūai hoʻi te miti, vetahi tei tāorahia i niʻa i te ʻāʻau i te pae ʻapatoʻa ia Mahaʻena, vetahi mau taʻata a Tahiti tei haʻamata i te pupuhi ia rātou, ʻaita rā tā rātou e rāveʻa inaha, ʻua rari te mau paora i te miti, e te faʻaueraʻa mātāmua, ʻia tāpapa te ʻāivi o te mouʻa i mua noa ia rātou, nō te pāruru te toeʻa o te mau ʻihitai e tae mai nei i tahatai. Nā reira noa rātou mai te ʻāhia tae atu i te hora 11 i te avatea. L'aube jusqu'à à peu près 11 heures. Hōʻē pupu faʻehau nā niʻa i te mouʻa, te toeʻa nā niʻa i te tahatai, ʻaita rā i ʻōhie i te nuʻu, te tahi pupuhi fenua tā rātou, e mea nā roto i te uru tūvava te tomoraʻa. I roto i te nuʻu faʻehau farāni vetahi taʻata Tahiti mai ia Ravaʻai, te raʻatira nō Mateia, i raro aʻe i te mau ʻōfaʻi pupuhi. Nāna i horo e tātara te reva o te ariʻi vahine Pōmare maha, pātiahia i roto i te hōʻē puʻu one. I mua noa atu ia rātou te ʻāpoʻo tāpuni mātāmua, i roto te māʻohi nō Tahiti e te mau motu, e tā rātou mau pupuhi nō roto mai i te nuʻu Peretāne, nō te pātoʻi te ʻānetiraʻa. La fusillade, elle est vive, à un point tel même que les Français commencent à causer. Rahi te mau ʻōfaʻi pupuhi tei pau i terā mahana, rahi atoʻa te mau faʻehau farāni tei hiʻa, e piti ʻōfiti tei pupuhi pohe roa hia, nō Suti hōʻē, ʻoia tei hunahia i te motu, hōʻē ʻōfiti nō te mau pupuhi fenua Seignette te iʻoa, tei pohe atoʻa. Rahi atu te faʻehau i pēpē, ʻua manuia tō Farāni nā roto i te pupuhiraʻa te taʻata Tahiti nā te ʻaoʻao o te mau ʻāpoʻo tāpuni, e tūpita noa hia mai ai rātou nā tua e te mau pahī tamaʻi. Ils vont y aller à la mitraille et là, ils vont décimer les rangs tahitiens. Te piti e te toru o te ʻāpoʻo tāpuni tei topa atoʻa i roto i te rima a te nuʻu farāni. ʻIa faʻaea te tamaʻi i te hora 4:30 i te ahiahi. Taiʻohia, hau i te 100 tino pohe i te pae o te mau taʻata Tahiti, 50 nā te nuʻu farāni, ʻia au i te ʻihi tuaʻai, rave rahi tei hunahia i te tahatai nō Mahaʻena, nō Jean-Christophe Shigetomi, ʻua faʻaʻite te aroraʻa te pūai o te taʻata Tahiti nō te pāruru iāna, e te teʻoteʻo o Brua i te faʻatupuraʻa te tamaʻi, noa atu te iti o te nuʻu farāni. Terā nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, haʻamanaʻo ananahi pō nāhea roa atu ā hue rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.